Gentis, muitu bo tardi. N sta traze es vídiu li ki é más un morti di AVC di Adilson Sancios di Santa Cruz, ki é un di kes jóven ki ta trabadja na Cruz Vermelha na Santa Cruz. N kre pa tudu algen toma atenson na es live li. Situason é kritiku. Situason é gravizísimu. Purki jovens sa ta móre di ripenti. Oji bu sta djuntu ku el. Di palmanhan, dispôs di un óra, duas óra ô 30 minutu, el ta taka, el ta móre. N ta ben traze nhos tudu notísia del pa nhos nhos opina. Xa-m konpartilha live primeru pa tudu algen ten asesu el. Bo ki sa ta odja live bu konpartilha. É kritiku djentis, kritiku es es akontisimentu li. Djentis, tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha es live li. N fazeba kanpanha muitu tenpu ta txoma atenson sobri es situason li ki nu sa vive-l gosi li. Ningen ka da-m obidu. Ala gosi go konsikuensia dja ben. Nhos txoma-m di dodu, ami é ka dotor, ami N ka ta ntende di saúdi, ami N ka ta ntende di nada. Gosi go, ala nos jovens, kazu di es Adilson, N ta mostra nhos fotu del. E várius outru pulísias, infermerus, médikus i i trópas, kes algen ki éra di linha di frenti. Gentis, dja móre txeu profesor, dja móre txeu infermeru, dja móre txeu pulísia, dja móre txeu trópa. Dja móre txeu jovens di un momentu pa otu. Tudu do mesmu prubléma. Ningen ka sa ta papia sobri es prubléma li pamodi na Kabu Verdi si éra krizi di galinha sa ta moreba txeu dja dadu na tilivizon. N ta lenbraba kantu binha duénsa ki porku sa ta moreba txeu. Nhos ta lenbraba un vírus ki da na porku? Porku sa moreba un tras di otu. Kel óra dadu na tilivizon, fazedu studu, interventedu, fazedu isu, tal veterináriu, da pa li, da pa la. Kafanhotu tanbê baba Kabu Verdi, dadu na tilivizon. Tudu koiza di animal ta dadu na tilivizon, ta diskutidu, ta lebadu prufisionais, ta ben splika, ta kriadu kondisons mo kel CMP ki é kel ki sta na Santu Anton ki ta distrui plantason di ortíkulas ki é batata i sinora i mandioka kes produtus la di Santu Anton produtu Santu Anton ka pode mandadu pa ilha di Santiagu pa konke kel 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 1000 pes ou mo ki es ta txoma-l 100 pes ou 1000 pes pa ka txiga Santiagu pa ka straga pa ka lastra pa ka afeta na agrikultura na ilha di Santiagu i tanben pa outras ilhas kazu São Nicolau isu tal nton gosi li go nu tene go un prublema ki é gravizísimu ki é ser umanu nu tene un prublema ki é AVC ki é ser umanu ki é jovens di Kabu Verdi Nhos odja di go, ningen, nen famílias ka sa papia. Povu di Kabu Verdi, anhos ka gosta di vida. Anhos ka ta difende vida. Nhos ka ta preokupa ku vida. Mi N ka se kuzê ki kontise ku nos povu. Pamodi é ka normal. Nunka konteseba kel-li na stória di Kabu Verdi. Algen ta fika ta kapri, ta kai, ta móre. Modi ki é pusível ningen, nen tilivizon, nen jornal, nen rádiu ka ta pâpia sobri un prubléma ki dja torna krítiku, dja móre más di 500 algen. Es daba statístika, nhos odja, ki es poi na ki sai. Es fla ki na un anu móre 300 algen di AVC. É ka 300 algen ki móre di AVC, nau. AVC mata más di más di 500, más di 600 algen na un anu na Kabu Verdi. Sô jóvens. Óra ki bu odja podu pamodi é 300 algen, pamodi númeru é é númeru ki ta kria ti pâniku. É ka normal. Agora, na undi médikus, na undi profissionais di saúde, pa papia ku populason, na undi soluson pa resolve un problema, porque ora ki un algen morre, e ka ta ben pa tras, e ka ta rususita. El é ka Jizus. Óra ki un jóven móre, nhos sabe prejuízu ki el ta leba na kel família. I normalmenti, nu sabe ki nos é un populason jóven. Jóvens ta ten fidju ku 16, 17, 18, 19, 20 anu. Anos é paridor. Mininus ta fika órfan. Mudjer ta bira viúva, ô namorada ta bira viúva, namoradu ô maridu ta bira viúvu. N tive un primu di meu ki é Évora, ka ta bebe, ka ta fuma, ka ta parodia, ta ba jináziu, ta trena tudu ben pruparadu. Vira si móre. Se própi kunhada tanbe, tudu retu. Ba trabadju, bi trabadju, txiga móre. Totinho ba da show. Kantu Totinho ka da show, deta, kel otu dia Totinho mortu. Zé Mário di Bulimundo deta, ta trabadja te na saúde. Vira si, morre. Paulo professor, konvive ku rapaz, tal, tal, ba deta, ka labanta, ka. Nha primo na Maia Dias e Dani. Staba na kaza di nha avô, pamodi kaza di nha avô é kaza di se tio, Zé pa nos é primo, ku nha primo ta, ta konvive, e deta, palmanhan cedo, es bes atxa-l morto riba kama. Ker dizer, anho nhos ka ta preokupa ku algen sa ta more ka? Ami N ka se kuze ki nhos tene na kabesa, pamodi kel-li é ka normal na un nason, na un povu. I ki na Kabu Verdi algen ki sa ta more é algen ki bu konxe. Kel-li ki é inkrivel, se na stranjeru bu ka ta sabe kel algen é kenha, bu ka sabe se nomi, bu ka konxe se mai, bu ka konxe se pai. Agora imajina Família, primu, irmon, tiu, subrinhus ta móre, primu ta móre, irmon ta móre, irmon ku irmon, vizinhu ku vizinhu, tudu mundu ta fika kaladu. Kel otu dia ta móre na kel otu zóna, kel otu dia ta móre kel otu dia ta móre, kel otu móre na praia, kel otu móre ta móre, i un tras d'otu. Nha jenti, é sin ki nhos ta konporta? Nu sa ta odja un pandemia di mórti na Kabu Verdi. Kantu Covid staba, kantu Covid staba, ta moreba un algen, es ta fai Covid ta dadu na tilivizon. Ta ba djobedu na undi ki kel algen sta. Ka inporta na undi ki el sta, si kre kel algen more di otu kuza, es ta fai Covid 19. Ta kontabilizadu, ta binha diligadu ti primeru ministru Ulisses Correia Silva ta binha anunsiaba morti di algen pamodi Covid 19, pamodi es tinha interesi di dinheru pur ditras. Gosi li gosi ki sa ta mori go mo padja, es lava mon. Djentis, é normal. Nhos odja go ken ki móre go, djentis. Nhos ben odja go kenha ki móre. Nhos para li, mi N poi nhos pa nhos odja kenha ki móre. Xa N poi na, na kel otu li pa nhos odja. Djentis, é ka normal. É ka normal. Guvernu di mpd, Ulisses Correia Silva, kuzê ki Ulisses Correia Silva faze povu di Kabu Verdi? Ulisses ten ki tradu di puder, nha jenti. Gentis, kel-li dja é ka avion, é ka barku. Kel-li é morti. Gentis, nhos odja. Nhos fla-m si kel gaju li ta móre di AVC. Kel é mensaji ki mandadu gosi li, ki es pidi-m pa N faze live. Ago xa-m ben lé kumentáriu, xa-m ben lé kuzê ki es skrebe. Xa-m poi li pa nos tudu pode lé djuntu pa nhos obi ma N ka sta konta mintira. Kuza kenti, para li N linpa nha tilifoni pa pode da más klaru. Nu odja. Kuza kenti. Kuza kenti somada, notísia di fasilimentu. A Cruz Vermelha de Santa Cruz acaba de perder um dos seus funcionários de nome Adilson Santos, natural de Nossa Senhora da Praia, Nossa Senhora da Praia e residente em Pedra Badejo. Nossa Senhora da Graça, que é Praia, e residente em Pedra Badejo. Adilson foi vítima de um AVC Djentis, e foi vi, xa lê ti fin. E foi vítima di un, di, di un AVC na semana passada e não resistiu, deixando assim o mundo dos vivos. Familiares aproveita para informar que o velório malogrado será amanhã, dia 16, manhã, domingo, pelas 9 horas, sua residência e seguirá e uma hora da tarde, que é 13 horas, para sentir homenagem e homenagem no Quartel Municipal dos Bombeiros de Santa Cruz e realiza-se as cerimônias fúnebres às 3 horas da tarde, que é 15 horas, na Igreja de Pedra Badejo, seguindo o cortejo fúnebre para o cemitério local. Aos familiares, colegas e amigos, enderecemos os nossos sentidos pésames, descanso eterno. Gente, nhos odja gaju go. Nhos odja gaju ki toma e panha un AVC, e ka konsigi rizisti, e ben mori, manhan e se interu. I es priokupason li, guvernantis ka sa papia del. Es ka sa leba es kiston. Es faze i dibati na parlamentu sobri saúdi di Kabu Verdi, es ka papia di mortis. Koisa más inpurtanti na un ser umanu é vida. É ka avion, é ka lus, é ka barajen, é ka nada. É vida. Si nu tene un pandemia di morti di jovens dentu di Kabu Verdi, si nu tene un krizi ki dja instala na tudu ilha i na tudu konselhu di Kabu Verdi. Ninhun prizidenti di kanbra ka sa priokupa ku kel prubléma li di dentu di se munisipiu di morti di tantu jovens. Ninhun diputadu ki ta sta na parlamentu ki ta riprizenta nason kabuverdianu, anho es ka ta nporta ku algen ku jovens ta móre. Gentis, e ka móre di duénsa, e ka móre di pankada, e ka móre di dizastri, e ka dadu tiru, e ka mata kabésa. É algen ki sta dretu, ki ten se família, ki ten se fidju, ki ten se responsabilidadi. Ka inporta si abo é branku, abo é pretu, abo é altu, abo é bunitu, abo é di undi ki for. Avc ta mata tudu i todos. I kel-li é di kes ki nu ta da kónta. Agó kes ki nu ka ta da kónta é más txeu di ki kel ki nu sta da kónta. Pamodi es faze un studu, es fla ki na un anu móre 300 algen, 300 algen di AVC. É normal? Agora, nhos ta kridita ki é 300 algen? Nhos responde, nhos ta kridita ki é 300 algen ki sa ta móre di AVC na Kabu Verdi? Nhos responde, gentis. Nhos ta kridita? Gentis, por enkuantu, i es kuza li ka da un, un spluzon total. Total quer dizer um mais grave, um número na um dia, na, na um semana para bem um número escandaloso, mas escandaloso, mas com estrilho com tudo. Para nós bem, nós para nós assim. Ah, de facto, Es koiza li é rial. Es koiza li ka di faktu rial nau, é rial gosi li. Purki nhos ka sa inporta ku vida di nhos. Bo ki sta ku vida, bo ka sa nporta ku bu vida. Bo ka sa nporta, bo ka kre sabe. I ora ki AVC ta da-u, bu ta móre. Bu sabe ki nu ka ten ospital en kondisons. Bu sabe ki nu ka ten un anbulánsia ki ta panha-u na ténpu sértu. Bu sabe ki bu ten prubléma di medikamentu. Bu ten prubléma di profisionais. Bu ten prublémas di kondisons di saúdi. Gentis, nhos para li. Djentis, situason dja sta stremu. Prizidenti da Repúblika, José Maria Neves, abo ka ta priokupa ku vida di bu povu? Ah Senhor José Maria Neves, abo jovens sa ta morre de AVC, ka 1, ka 2, ka 3, ka 4, ka 5 pa dia. Abo ka ta papia. Ki raio di presidente ki nu tene? Gente, nhos responden li, nhos responden. Ki raios di governantes ki nu tene? Ami si ami é presidente di Câmara, É sô N labanta un inkéritu na nha konselhu. Kantu jóvens ki sa ta móre di AVC? Si ospital ka sa da-u informa, si ospital, profisionais di saúdi ka sa ta da es informason li, ami komu un prizidenti di kanbra di un konselhu, nha priokupason é di ten informason di dadus di nha konselhu. Prizidentis di Kanbra di Kabu Verdi, es es ka sabe risponsabilidadi ki es ten di es es ser un prizidenti. Es prizidenti di na Kabu Verdi, di, di, di Kanbra Munisipais y diputadu. Diputadu é pa sta na parlamentu ta diskuti. PAICV, MPD. Ke es é sin ke es ta pensa ke ser diputadu. Sta na parlamentu ta diskuti. É kela ke es ta pensa ser diputadu. E tanben prizidenti di kanbra, es é konstrui rua, es é faze festival, a es é apoia koiza di disportu. Abo go ku bu jovens go ta more é ka inpurtanti. Presidenti di konselhu ka sabe nen kantu joven sa ta more na se konselhu di AVC. Ka ten informason, e ka ten dadus. Ki dia ki abo é un pai di un, abo bu ten un kaza, bus fidju ta more, bu ka sabe kantu fidju ki sa ta more, di kuze ki sa ta more dentru di bu kaza. Ninhun presidenti di kanbra di Kabu Verdi ka sabe kantu joven ki more na mes pasadu di AVC. Bu ta ba pergunta-l, nen e ka sabe ken ki more. Si abo é presidenti di un konselhu, bu ten ki konxe normalmenti. Praia é difísil porque Praia é grandi, ten 200 e tal mil família, populason. Mas bu ta ten informason si bu tene algen tudu na terenu, mas la é difísil. Agó, na Mai, na Fogu, ki é na São Filipe, na Santa Catarina, na Musteru, na Bovista, na, na São Vicente, na Santo Antão, Ribeira Grande, na tudu kel dos, três, kel otu dos konselhu, na Paul, na tudu kes otu, na São Nicolau, na Sal, na Bovista, pa algen, pa jovens ta móre. Na Santa Cruz, na Calheta São Miguel, na Tarrafal, na Somada, na São Domingos, na Pico, na, na tudu Cidade Velha, na tudu conselho di Cabo Verde. Tudu presidente deveria pega caneta ku papel pa el começa faze um inquérito sobre situason di saúde ki jovens sa ta morre. I tudu normalmenti kel-li é dadus ki ben di dilegason di saúdi ki es faze na silebrason na undi ki ministru di saúdi ba papia. Sintomas ki más sa ta mata jovens na Kabu Verdi é AVC. I na un anu 300 jóven móre di AVC, más txeu ku kel di Covid 19 duranti tudu Covid 19. I kantu Covid 19 txiga Kabu Verdi, ka móre 300 algen di Covid 19 duranti tudu kel bran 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 bran. Últimus ténpu li, N ten serteza na 2025 dja móre más di 2000 pesoa di AVC na Kabu Verdi so na 2025 li pamodi tudu dia nu ta odjal na tilivizon o na tilivizon nau na nos tilifoni na Facebook nu ta oia 3, 4, 5, 6 algen ta dadu pa dia tudu dia ten ki mori algen di AVC. Ten kel ki ta móre ka ta pode pamodi AVC. Gentis, é normal. Na undi prizidenti di kanbra, na undi veriadoris, é ka nhos ki é responsável di nhos konselhu. Si populason tene un pandemia, tene un prubléma, nho nhos é primeru, nhos ki é responsável. Anhos é bende txon, anhos é faze rua, anhos é faze strada, anhos é faze kes trabadjus ki kanbra sa ta faze, festival. Inventus kultural. Ha? Anhos nhos ka tene kabesa. Abo nu tene un problema ki viriador, viriador também morre, é possível di ben morre. Um tras do outro. Professor é possível di ben morre, um tras do outro. E na mais. Enfermeiros, polícias, militares, nhos sabe kantu ki dja morre? Nhos ta fika tudu ta ignora es situason. É di Santa Cruz, ma é di Praia. É di Nossa Senhora da Graça, ma é ta sta na Santa Cruz. Kel é notísia ki N lê, ok? Gentis, es situason li, es situason li, si ka tomadu midida, nhos ta bai moku, ka ta sabedu pamodi. I nen algen ka sa ta ben liga-u pamodi dja bira normal. Anhos nen nen sentidu di vida nhos ka tene. Nhos ka tene sentidu di vida. Pamodi dja nhos sta tantu abituadu ku morti. Oi Romeu di Lourdes. Romeu di Lourdes ba Portugal faze publisidadi pa tudu algen kunpra bilheti pa ba ese show. Béspa di show, Romeu ataka morri. Nhos sa ta odja un situason. Ka inporta na undi ki bu sta. Ka inporta nau. Pamodi stadu di saúdi kabuverdiana foi abandonadu. Saúdi, kel-li ta bai pa Rui, ta bai pa, mo kel ómi txoma? Figueiredo. Dja N skese se nómi, Figueiredo. Bu ten konsiénsia, sinhor? Bu sabe kuzê ki sta ta pasa? Bu ten sentidu di kuzê ki sta ta pasa? Por enkuantu ki pulítiku sta tras di ganha puder, jovens sta ta móre un tras di otu. Ka ten soluson. Ô será ki ka ten? Ten soluson ô ka ten? Txê, nhos responde-m si ten soluson ô ka ten. Anhos tudu dia nhos sa ta odja morti, nton tudu algen ta fika kaladu. Agora go bu ta ben fla, nhas pésmu, Deus da-l un kantu na glória. Nha jenti, abo é sin ki bu ta pensa, bu ta toma-l komu normal. Ao kantu Covid ben podu tudu algen dentu di kaza. Fitxadu porta. Algen na un ilha ka ta kel otu ilha, ku tudu leviandadi, tudu disparati ki fazedu. Gosi, go ki algen sa ta móre, mo padja, go ka ten nada, go, ago algen go ta fika go tudu. Ali, simitériu sa ben abridu. Enpreza ki más sa faze dinheru na Kabu Verdi sen faze é enpreza di funerária ki ta ntera algen. Igreja ta faze más dinheru pamodi nhos sabe pamodi? Pamodi di kada korpu ku ba inkumenda bu ten ki paga. Misa di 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 misa di seti dia, misa di mes, misa di dos mes, misa di tres mes, misa di kuatu mes, misa di seti mes, misa di anu, tudu kel-li ta jeri dinheru, é nugósiu. Agora faze nugósiu ku morti. Jose Figueiredo, ministru di saúdi. Xa-m fla nho un koiza di Jose Figueiredo. N sabe ki nhu studa ária di medisina, má nho krê dja nhu perde sentidu di kuzê ki é ária di medisina, purki médiku é di kes algen ki más debe preokupa ku vida di se pasienti. É móda un piskador, un piskador ta preokupa ku pexi. É móda un pilotu, el ta preokupa ku avion. É móda un mekâniku, el ta preokupa ku mekánika. É móda un pintor, el ta preokupa ku tinta ku pinta. É móda un, un karpinteru, el ta preokupa ku madera ku ses faze konstruson di se ku ses madera. É móda un pedreru, el ta preokupa ku pedra, ku simenti pa el faze bloku, pa el poi pa faze paredi. É móda un algen ki ta trabadja na konputador, se preokupason é trabadja online, el ta sta ku internet. Agora nho ki é formadu na medisina, nho ki é ministru di saúdi, nhu ta vive ta konta mintira pa povu di Kabu Verdi. Nhu ta sustenta un guvernu ki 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 é un guvernu di perdison di Kabu Verdi, ki anho era embaixador na Angola, nhu tradu pa nhu trazedu pa nhu pa nhu kontribui pa disgrasia di Kabu Verdi. Algen ta móre tudu dia, nhos ka ta da notísia. Ka ta dadu notísia di morti na tilivizon. Imigranti ki N ta ser solidáriu ku família, ki kel txuba ben undi txuba leba kel imigranti, e fla es atxa-l na mar. Se korpu ba para mar, el e móre. Ago nhos odja un kuza li, el e móre. Tilivizon ta da notísia ki bo tudu dia ka sa ta móre algen, un, dos, tres, kuatu jóven di AVC. Abo kel imigranti ki ba mar, se morti é diferenti di morti ki kes morti go di AVC ki ka ba mar, ki txuba ka panha. Abo nhos tene algen djuntu ki nhos ta morri, Carlota, ki é di TCV. Kuzê ki mata Carlota? Kuzê ki mata Carlota? É, é o mesmo problema. É AVC, é ataque. É kela ki mata Carlota. Djentis, é ka normal. Es governo di Ulisses Correia Silva é ka sta preparadu pa enfrenta ninhun situason. É ka avion, é ka barku, ah? É ka trabadju, é ka água, é ka lus, é ka evakuason, é ka ospital. Gósi gó é morti di AVC un tras di otu. E Ulisses ki traze es trazeneca Kabu Verdi ki da tudu kes jóven ki sa ta móre. É Ulisses ki é responsável di tudu kel responsável di AstraZeneca ki foi suspendedu na Europa. Bu ka pode papia. Anhos algen ta mata nhos, nhos ta fika paradu ta odja algen ta, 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 ta distrui nhos. Ulisses Correia Silva ainda sa ta konkorre pa Ulisses Correia Silva debe sta na tribunal, é kel ki leba AstraZeneca pa Cabo Verde. Ki dia ki na Cabo Verde algen ta morreba assim? Antes da AstraZeneca. Tudu algen ki toma kel AstraZeneca sta na lista di spera. Djentis, ami ta duen pamodi ten soluson sin, e ten soluson. Agora, soluson go modi si guvernanti ka tene soluson pa dau? E ten soluson si, purki kel AstraZeneca foi suspendedu di Europa, e foi suspendedu na Oxford. Ulisses Correia Silva ka pode ser primeiro-ministro mas e debe ser suspendedu. É um homem ki bende alma di povo di Cabo Verde, nha gente. Inda ku se grupo masónicos, po keli, keli, dexa-m fla nhos un kuze ki sa kontese na Cabo Verde. Keli é ka pandemia, keli, keli é un Kel-li nen ka ten nómi pa N fla nhos. Kel-li é un jinosídiu pa povu di Kabu Verdi. Tudu algen tene medu ka sabe si el ta móre manhan. Ó Jorge Tavares Leal, N ka sta li ta perde ténpu ku bo nau. Mi N sa ta fala di AstraZeneca ki dadu povu di Kabu Verdi ki sa ta móre. Mi N ka sen perde ténpu ku bo nau. Ami u-ki N sa priokupadu kel. É pa ten soluson. Nton ka ten soluson. Nton é pa lava mon pa dexa bai pa nhos fika ta mori un tras di otu. É ka si nau, gentis. Na undi el diputadus dibia staba priokupadu. Pamodi ta ben el ta txiga la na nhos. Tudu nhos. Prizidentis di kanbra dibia sta priokupadu. Anho nhos ka sa priokupa ku nhos vida? Veriadores, prizidenti di repúblika, menbrus di guvernu. Anho nhos ka sa priokupa ku nada di kel-li. Kuzê ki Ulisses Correia Silva faze pa nhos? Ulisses Correia Silva devia serba julgadu na tribunal di povu. Ulisses Correia Silva infiltra na distruison di tudu família i é ka na falta di água, é ka falta di lus. AstraZeneca mata. Es sta, gentis, es sta internacionalmente skritu i e foi suspendedu du merkadu. E ba da povu di Kabu Verdi el. I antis di daba el, dja N fazeba vídiu ta txoma atenson. Djentis di guvernu txoma-m ti na parlamentu di ki ami é un doidu pamodi N ka ta persebe, N ka ta ntende. Es es kontinua un bes, nhos se pamodi? Es bende alma di povu di Kabu Verdi. Agora, si kantu, nhos obi ben, si kantu Covid staba, mori ka txiga 300 algen, abo gosi di na un anu ta mori 300 algen di AVC ki es poi ma é mas. Ami N sabi pamodi 3 bes o 4 bes mas di ki kel ki es poi la. Agora kel-li ka ta papiadu del. Kantu sa ta moreba un algen pa dia, si more un algen, dos algen pa semana, tudu dia es ta faze update, es ta atualiza lista di morti di algen ki more pa poi povu medu. Abo gosi di go ki algen gosta more tudu dia, Ulisses ka ta papia kel asuntu li. Ulisses ta fika kaladu. Ulisses ten, N ta pidi PAICV, el Nhos obi, Marisa, ami N ka sa ben papia na kada un di nhos. Ami N ka sa ben priokupa kela. Ami N sa ta txoma un atenson pa ten salvason. Ami N sa djobi salvason. Ami N ta pidi pa PAICV, pa UCID, pa pidi un un senáriu parlamentar ou un dibati ku ministru di saúdi sobri es prublema li. Anho nhos ta ba diskuti prublema di di agrikultura, nhos ka sa papia di prublema di morti? Abo agrikultura é más di ki morti? Nhos ta ben papia di transporti, abo transporti é más di ki morti? Ami nunka N odja na nha vida kel é so na un povu segu, surdu, louku ki agrikultura é más inpurtanti, agrikultor é más inpurtanti ki algen ta móre. Aquele nunka N odja na nha vida. Ka ten nada más inpurtanti di ki vida. Nada. Porque tudu ki ten na vida, e ten ki ten vida pa el pode sta izisti. Nu tene jovens ta more un tras di otu. I governu di Kabu Verdi ta skonde informason. I nen otópsias ka ta fazedu. Mo nha prima é atxadu mortu e nteradu kel dia mé. Algen ta móre, e ta móre e ta nteradu kel dia mé, ka ta da nen ténpu pamodi es ka krê pa papiadu, pa es odja analizadu kuzê ki sa ta kontise. É pur isu ki ten métudu sientífiku, observason, ipótisi, análisi. Da ipótisi, spriensia i konkluzon. Anos ti inda, a? Ti inda, ti inda nu ka ntende ki siensia é si ki ta funsiona. Anhos ti inda nhos ka faze observason? Anhos nhos sa ta nega morti? Anhos nhos sa ta neglect reality? Anhos ka sa ta odja ki kel-la é ka normal? Ningen na parlamentu ka ta papia kel-li. Pamodi nhos ten medu di papia sobri kel prubléma li? Gentis, nu ta pidi pa PAICV, o CID, pamodi MPD ka kre kel-la é ka se interesi. Nu ta pidi pa es pidi un dibati parlamentar sobri prubléma di kes mortis di jóven ki sa ta ten li. Pamodi bo kel-la é más inpurtanti ki parlamentu. É famílias ki sa ta perde ses algen, é fidju ki sa ta perde ses pai, é fidju ki sa ta perde ses mai. Ah, é dor, é sufrimentu, é tristeza. I kada dia sa omenta. Nhos repara, antis sa moreba ma poku, gosi dja aselera. I, i, i si ka kudadu, pé na aselerador e ta, e ta duplika, e ta triplika, e ta kuadriplika. I ora ki e txiga la go, mo ku ta rezolvi prublema? Si sabendi ki era gosi li, gosi li, vida bu ta salval na un sugundu, na un minutu. Nu ka tene barku pa transporta algen. Si bu da un AVC na mar, bu ta more. Si bu da un AVC na Brava, bu ta móre. Si bu da un AVC na Fogo, bu ta móre. Si bu da un AVC na Santo Antão, bu ta móre. Si bu da un AVC na Bovista, bu ta móre. Si bu da un AVC na São, na Sal, bu ta móre. Si bu da un AVC na un kalker lugar, bu ta móre. Ti dentru di ospital, bu ta da AVC, bu ta móre. Nhos odja, kel-li é más un otu mensajen ki es manda-m. Txa-m odja kel-li. É o mesmu algen. Nhos odja. É kel o mesmu algen. Nhos odja. AVC ki mata-l. Nhos oia gaju la sina. Koitadu! Ningen ka ta nporta ku vida. Nhos odja, nhos odja li ben, ben dispostu, bistidu, ta trabadja ku se funson, ma ka bali pa nada gosi. Gosi es sa baxu txon. Gosi es sa baxu txon. Manhan el ta nteradu. Gósi ka izisti. Pa bo é normal? N krê faze-u es pergunta li, si pa bo é normal. Nhos é kantu pulísias ki dja móre últimus ténpu li? Ki dia ki pulísia ta moreba? Ki dia ki trópas ta moreba? Ki dias ki profesoris ta moreba? Ki dias ki infermerus ta moreba? Ki dias ki kantor? Nhos odja, Totinho more, Romeu more, Paulo more, Zeca di Bulimundo, kel, kel, i Zé Mário more. Gente, é um monti de, si mesmo faze lista de algen ki more, ki nu konxe, tudu di o mema problema, o mema situason, algen prontu ta more. Agora, ki dia ki algen prontu ta more? Ningen ka ta papia. N ta torna dexa es pididu pa N termina live. N ta pidi pa nhos tudu konpartilha. Nu kre pa PAICV i UCID leba es debati li pa parlamentu. Nu kre sabe stadu di saúdi di nos jovens di Kabu Verdi, di nos populason. Purki bedjus ka sa ta móre, ki sa ta móre é jóven. É normal. Nin ka ta dizeja bedju mortu. Un bês nu ta speraba pa bedju móre, gósi jóven ki nu sa spera pa móre. É normal. Nhos responde-m. Ah, é normal. Txuba leba ómi móre. Dadu na tilivizon. Kel algen ki sa móre sen txuba leba, el é ka móre, ka? Kes algen ki sa ta móre tudu dia, es ka sa móre. Aí ses morte é diferente. Quer dizer, abo bu ta da notícia di morte pa desastre ki kontise. Bu ka ta da morte di kel ki sa ta morre, ki staba pronto ki bira ki morre. Kel-la ka ten. Kel-la, televisão di Cabo Verde é proibido di da notícia di mortes di nos jovem, di situação crítico ki sa kontise. Carlota dja more. I nhos ki sta na tilivizon, kuzê ki nhos ta spera di nhos? N sa faze nhos es pergunta li. Nhos atxa ki Ulisses i guvernu sa nporta ku nhos? Sa nporta ku nhos família? Nhos atxa ki kela? Si ka tomadu midida gosi li, nhos ta bai moku. Anos nu kre soluson. Gentis, anos nu kre soluson di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Anos nu kre soluson. Para N djobe un kuza ki es manda-m gósi li. Nhos para di djenti. Es manda-m un koiza gósi li. Djentis, anos nu kre soluson. Anos nu ka kre, nhos obi, anos nu ka kre pa nu fika, pa nu fika na es situason di es loukura li, di algen ta vira si, ta kapri, ta kai, ta móre. Nho, eli, xa-m fla li, más di 10 algen pa mês nau. Na ménus di ki un simana ta móre más di 10 algen di AVC. Mirion i Kamati, N ka sa ben papia di San, di Tarrafal. Tarrafal ala pulísia so na, ala, ala pulítiku so na publisidadi. Tarrafal, otu algen ki ta papia di Tarrafal. Mi N ka ten ki papia di Tarrafal. Kel-li é más inpurtanti di ki Tarrafal. Tarrafal ka tene kel prubléma la ki es ta faze tudu kel leviandadi la. Tarrafal é un algen ki móre. Ala algen ta móre tudu dia. Kel-li ki é prubléma ki nu tene. Kes algen ki sa ta móre di AVC é piór di ki Tarrafal, é piór di ki São Vicente. Nhos sabe kel-li? Pamodi anho nhos sa ta odja, ami N ka se si nhos prisiza di odja koizas más inpurtanti. Ka ten dia li, bu ta djunta prubléma di São Vicente ku prubléma di Tarrafal ka ta txiga karkanhada di kel morti. Abo, imajina na bu kaza bu pai móre. Dor di bo é sima kel di São Vicente? Imajina go, pa dia ta móre 3, 4. Pa semana 20 ô 30 ô 40. Pa mês N ka sabe nen kantu. Nhos imajina. Abo kel-li é ka pior di ki São Vicente, kel-li é ka pior di ki Tarrafal, é ka pior kel ki la na Santo Antão, é ka pior. Ker dizer, anos nu ta faze filmi djuntadu dinheru, se ba toma 200 mil dóla pa São Vicente. Abo algen ta móre tudu dia di AVC. Pamodi ka ta fazida, ka fazedu kel koiza di dinheru pa ranjadu midikamentu ô koiza ki pa midjora saúdi pa kon ki jovens ka ten AVC. Agora, ala dinheru, ala se ba ta txomadu di ladron, ala el ta txomadu di bandidu, ala el ta txomadu di tudu nomi pamodi toma dinheru pa djuda São Vicente. Ala kel otu presidenti di Kamara di São Vicente la ta toma montanha di dinheru pa djuda ka ta. Ala guvernu dja toma montanha di dinheru, inda ku morti ningen ka ta papia di morti. Anhos, Cabo Verde é triste. N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha. N ta dexa más un kel un mensajen li. N ta pidi pa PAICV i u CID pidi intervenson na parlamentu pa pidi dibati sobri situason di saúdi mental i saúdi fízika i mortis di jovens pur kauza di AVC. Nu kre pa es dibati kel-li na parlamentu pa povu pode sabe kuzê ki sta ta pasa. PAICV e o CID, anhos é partidu? Si anhos é partidu di povu, nu kre odja anhos na parlamentu ta konvida governu pa dibati sobri es asuntu li, purki kel é koiza más inpurtanti di Kabu Verdi atualmenti. É más di ki EasyJet, é más di ki TACV, é más di ki Kabu Verdi Interilhas, é más di ki tudu. Kel é vida, nha vida ka óra ki bu móre, bu ka izisti más. Morti é últimu koiza ki pode kontise na un ser umanu. Pode, bu pode kai di kaza, bu fika manku, bu kontise ku ma óra ki, ki bu móre, ka ten bo más. Agora imajina kantu algen ki sa ta móre pa dia, pa semana, pa mês. Abo ka se ki dia ku ta móre. Pamodi algen sa ta móre prontu moda bo, bo ka sabe, bu ta fika ku dúvida. Si algen ta txoma-m ku medu, ta fla-m, Alex, ami N sa ta xinti kel-li, kel-la. Un kalker koiza ki bu xinti, bu ta konekta otomatikamente. Pamodi bu ka sabe. Algen ku medu di deta, pamodi si e deta e pode ka labanta. Nhos sai di priokupason. Ah, un kalker koiza ki kontese, bu ta fika dentu di kaza, ku ovidu atentu pa bu odja si bus fidju kai ô família kai ô keli. Bu ta fika tudu preokupadu. Mo na nha kaza, mi ku nha mudjer nu ka toma kes venenu la. Avia ta fala, Alex, abo un dura detadu, bu ka ben djuda-m. N fala, bo ka toma-l, N ka ten ki preokupa ku bo, ka ten nada ki sta ben mata-u pa bo ka toma-l. Ami N sta preokupadu ku famílias na Kabu Verdi. N sta preokupadu ku nhos. N sta preokupadu ku kada un di nhos. I N sta priparadu pa N resebe notísia di kada un di nhos. Má anho nhos ka sta preokupadu ku nhos vida. Anho nhos sta ignora un verdadi ki é nua i krua. Si ka dibatedu pa ranjadu soluson pa rezolve es prubléma li, Nhos nomi é kaxon. É prublema pretu mesmu a sériu. Purki ami N ta ama nha povu. Si N ka papia. Nhos diskulpa-m, ti boka ta seka-m propi. Si N ka papia, ken ki ta papia? Ninhun podcast ka ta papia. É normal. Ah, ninhun podcast N ka oia ta papia. N ka oia putu di Zinha ta papia, N ka oia Jailson ta papia, N ka odja LP ta papia, N ka odja ninhun podcast di Nhu Papia Kriolu ta papia, N ka oia Papia Ku Mi ta papia, N ka oia ninhun podcast di Kabu Verdi, nen Rádiu Brockton, ninhun, nen tilivizon, nen rádiu, nen jornal. Será ki sistema sa ta opera na tudu nhos? Algen ta móre di AVC? Nhos ta fika kaladu? Nhos ta fla ki nhos ta ama povu? Aí nhos kre papia só di koisas di, di flor. Nhos ka kre papia di raiz, di problema. Un, un omi viola mininu, tudu algen ta faze live ku leviandadi, kel kel la. Bom, algen ta more ka ma pior di ki un algen viola un mininu. É un mininu ki violadu. Agora, kantu ki sa more pa dia? Abo kel la bu ka ta papia del ka? E Angola konvida Argentina. Si kre Angola gasta, es bende ti ses família, ses, es faze kuzê ki es kre. Kel-la nha sta papia del. Abo ku bu irmon, ku bu primu, ku bu nason, ku bu patrísiu, ta kapri ta kai ta móre pamodi AVC, abo ka ta papia na live, abo bu sabe ku ten influênsia di, modi ami N ten, ami N ten influênsia, ami N ten un monti di algen ta sigi-m, abo bu ten un monti di algen ta sigi-u, bu ka ta papia di un prubléma real ki sta ta kontise. Kel-li é pa tudu nhos ki ten podcast. Kel otu na i Força e Vi, kel otu i ki ten na Cabo Verde ki é Urna, kel di Urna, é tudu é di nhos obi. Nhos sa moda kel sistema ki ta lava menti di povu. Anhos é ka realista. Anhos é ka verdaderu. Nhos ka ten amor a pátria. Nhos é ka nasionalista, nhos é ka kabuverdianu, nhos ka ten ninhun sintidu pa ajuda povu di Kabu Verdi. Anhos nhos sta más é na filmi, más é na prokura vizualizason di ki rezolve prubléma di povu. Pamodi tudu nhos ta fika kaladu, koitadu ta móre. Si un algen viola un kri, mo kel pai ku avó viola mininu, tudu algen faze tudu leviandadi. Anhos algen ta móre, nhos ka ta faze? Abo tudu AVC ki sa mata nhos kre ma i ka normal? Nhos ta fika tudu kaladu. Kuzê ki nhos sa ta faze? Nhos sa ta abri brexa pa más algen móre. É kela ki nhos ta faze. Anhos sa ta sukundi un kuza ki, ki, ki nhos ka pode sukundi. Ningen ka pode sukundi. Abo ken ki ta sukundi morti, nha jenti? Kaba morti pa dia 4, 5, 6. N ta pidi pa nhos tudu ki odja es live li, pa nhos torna konpartilha, pa PAICV i UCID pidi parlamentu, guvernu di Kabu Verdi, sklarisimentu sobri es situason. Jenti, ago mi ki é ka diputadu ki ta ben papia sobri es asuntu, ki é asuntu di diputadu. Kel asuntu ki é pa diputadu leba pa parlamentu. Alex ki ka ta pagadu, ki ka ta nada, mi ki ten ki papia di kel-li, mi ki ten ki papia di kel otu, mi ki ten ki faze kel-li, mi ki ten ki da pa li, mi ki ta kel-li, kel-la, ami go N sta pagadu. Pamodi amor, amor a Kabu Verdi. I love my country. I love my people. God bless United States of America. God bless Cape Verde. God bless everyone in the world. Gents, Vida é un só, ka ten dos vida, é un vida. Kada un di nos ten un vida. Si nu ka valoriza vida, kuzê ku ta valoriza? É morti? N ta dexa-u ku kel-li. Bo go ki odja live, si bu ka ta faze live, si bu ka ta papia sobri es asuntu, pa bo ka ta faze live, konpartilha. Porque mi N ta da nhos autorizason pa konpartilha es vídiu li. Porque é ka normal pa, pa semana ta morre X kuantidadi di joven do mesmu problema, AVC. E propriamenti governu fla é 300 morte pa anu. 300 morte pa anu. Si u faze 300 morte pa anu, é ta da-u moda pa dia ta morre un algen. Pamodi un dia ten, un anu ten 365 dia. Nton, bu ta panha na un períodu di, xa-m poi, di 8 mês, 8 mês, bu ta tra 2 mês, 30, 30 más 30, 60, más un, bu ta tra na un períodu di 10 mês, 9 mês i, i 8 ô 9, 9 mês i, 9, i 20 i tal dia ta móre kada dia un algen pa AVC. Na kel statístika ki governu apresenta, ki é 300 mortu, un anu ten 365 dia. Nton, bu ta tra dos, bu ta tra dos mes, ningen ka ta móre, kel otu 10 mes ta móre tudu dia algen. É kel-la ki governu mostra-u. Abo kada dia ta móre un algen, ma agó é mintira gó, bu ka odja ta móre alvês 4, 5, 6, 3, 2, nhos ka sta el tudu dia. Tudu do mesmu prublema. N ta para li, djentis, un forsa grandi, korajen, amor a nos Kabu Verdi. Mi N ka ten nada di faze, e kel di N faze e mensajen ke pa N traze. Mensajen nkurajadora pa guvernu di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva ben splika povu o ministru di saúdi na parlamentu pa ben splika sobri kual e soluson. Kel-li é prioridadi, kel-li é prioritáriu. É prioridadi e é prioritáriu. É obrigatoriamenti, porque vida é un só. Thank you, thank you, Deus ku nos. Tchau, tchau. Deus ku nos. Tchau.